Angko pamaruru tu toyumu kan nomor kota la. Oh, Tino, iya, melo ka poto, perel ka ke bitti. Tae. Tae nani solana ke anu. Oh, itu nomor pelo. Anu kuta. Bukan de polomi es. Bagaimana ko gambar? Bani mangalli. Oo. Peli batu kembar. Pertama kali kita na bawa Martino. Nami nambau ni nama matu tau. Maling ka dena. Kukua kenan kujompa, pamana tiro pantanan, te masiangna. Kujompa la. Malu sir kerja. Mamaku. Nah, ada karena ya. Iya, iya. Pagi. Pagi, pagi. Anang ki mane la rampo. Kiri. Mabangko mai abi kurioko. Inda. Abi. Ah, bisa ri. Dako pa. Bisa iya. Anak ko. Ma Marbel. Bitti abi Ma Marbel. Aku mana kebun lalu. Mana Solia? Iya. Siliu naga ande tinan tam bisa lian. Lagi mundur. Nala aku la nariwan Josia ni na lagi pona. Anu, oh. Kemarin bel tu. Umsar kai ko bitti-bitti. Lalu sia. Oke. Nde kom te, sebelah kom ne parle. Iya, sana mau bisa batam ne bisa goyang te. Punduk pun aku pusing. Malo na mo. Sarang deh, mana bisa? Eh, buka mi. Ko di kating jopia. Terjadi persempitan. Bukan masalahnya itu, Jo. Terjadi persempitan. Kukuala ko naik Freddy. Kita ini petani, guys, tapi naik oto-oto. Petani dinas siang ini. Naik Freddy. Naik oto-oto ke sawah. Dinas siang. Butuh P3K. Enggak nasu le metanakku. Sumpu. Baku pangku pangku kan. Nah, lamia apa ini? Maju, maju, mai, mai, kumina. Tidak bisa. Jadi bajona di ka bagasi dong. Ya sabasiana di ka jo bagasi. Den, den nana maka sorong tepom. Mina kama kitir dong. Tandai pira. Adio na di ka bagasi. 12 kan. Naka di ka jo bagasi. Ondo. Betul po pani. Masa habis ko jo bagasi? Bisa na. Sama le tino masih ba petar gini na. Nama nama lupa dulu. Saya om nanaki. Na piro dam tu todaya. Paling kurang talu batu apa? Bale yang to koni. Josian ina. Kukuai buda siam ku mal tu no komi. Buda salom bo komu. Maka kata ma. Kukuai buda to mal kenya kon. Salom bo tu mo. Bene na patandai, tambai. Nako ni na tambai, nako tambai na ada ko tambai. Bisa ma toro to kena. Orang dolo mereka tu mesinnya sola doang. Jo paru le sola. Jo paru sola jo rilin. Ori, Om. Yo. Parselas. Anu, zaman namo itu ke pengantin baru. Lama-lama, lama. Iyo. Agak lambat-lambat dia keluar. Ada roti gratis, guys. Siang-siang bolong baru dia keluar. Kita dapat roti gratis. Tahu dong. Tahu dong. Ini, tahu. Lagi mau. Nang bawa dia. Bapak, bapak, kamu, kamu, kamu. Dari bami bengke mati, mesa bami. Mesa bami, ya, na dui. Isir ke magur sih, eh. Kembali. Kios. Ma, beri. Anu, lalu duna la pedampina. Ina. Gabi. Gabi. Gabi, gabi dong. Apa lain dulu? Pedampi bengkang. Pedampi bengkang. Ah, kembali anu den teman. tutu dong. Tapi siapa maksudnya kan tutu ke? Ah, tante tu. Tandai dika tutu anu. Kasur di bawah ini. Sofa. Eh, depa, depa. Baroko-roko na aku na. Hindi mo to napaldo. Eh, itu maloppo-loppo tu baroko-roko. Hindi ko matido eh. Depa. Uy, hindi tido. Iko mabo' na ke mana mau tu na takuan de. Mabo' na aku cakap ke mana. Kan de mo anti mo ke mana aku palopo. Kan de masih sabiak. Tu tanah kita di Papalon. Iya. Oh, itu tampo jam. Ah, maaf dong itu. Apa? Sama manis dulu ke magre aja, Tante. Hindi, ito mo to. Same bongi, tapi pira na sule? Mana same bongi? Kurang. Terlalu capek. Kenden dikata. Kenden dikata di gua. Mela, mela perhentian dia tidak. Tinjau sincan. Mari, guys. Baru aku melana lili mari ya? Ah, lagi apa di sini? Alamak. Lela ma per. Ya, dari pasang ibu. Pila tol berapa? Saya paham, masih mau pikir. Oh, masih ngori karuen le. Masih ngori karuen. Masih ngori karuen.